Kuthiwa ke utata Musamseleku uyi-monitoring spirit ngoku. Usinena wayethe uyi-toys. Ifenzi zikaVuyokazi zithi yi-monitoring spirit. Oh, yebethunani, kanti ninjani nina? Just yesterday, uVuyokazi went live on Instagram. Wanicela guys, wathi hayi man khanehlise inyawo kweli cala longathi niyabhulisha abantu. Yabona? As ifans zakhe and ndabona shem nalapha ku YouTube abantu benza videos nako TikTok ikhona la live. Kodwa namhlanje hayi ziyakhala sana. Molweni indlela mkela kuMamgobhozi TV. So ndiyavuka ke niqina wethu makhe nibuke kwenzeka ntoni betnani ku strategies ka social media. Qinge photo kaNzulu. Hayibo. Iposte ngithethe Musamseleku utamkhulu wakhe niqonda banco. Hayi ndimoshe ngongena ku comment section. Kwathwa hey, hayi wethu umhlunzulu utamkhulu. But ke ngoku sana ithini lento yoba wena ke ngoku ube le photo from Instagram stories zikaVuyokazi because siyayibona le photo ba ithathiwe, iscreenshotiwe tamkhulu. Bathi abantu oh hayi bethunani njengotamkhulu wakhe. Bathi hey, uVuyokazi apha kwathwa akazukwenziwa u-first wife kuzawuthathwa i-virgin ekhona utamkhulu wathula. Ewe seyazi wetshila uba kube mithisiwe kwafuneka etshatiwe kodwa ngela xesha bezimkhalela umpumelelo esithi uzawuthatha i-virgin akazuqala ngaye utatakhe ebethulile ngoku sebhizi kuthiwa uyi-monitoring spirit. Nasi comment guys, ayindimu, don't shoot the messenger. Hey guys, yini ndathi hey uVuyokazi benganikhuzanga nje wathi khanibayeka ababantu man nifocuse nina as fans zakhe kuye because she has moved on. So ke tata Musamseleku shem umfakile ke uNzulu abantu ke kudala bemane bemkhalazela yo hayi uthwele into poster uba lo mntana wakhe umpilo enhle kuthiwa upost umpilo enhle khangothi noba happy birthday kuSine yo. Kuthiwa ke utata Musamseleku uyi-monitoring spirit ngoku. Usinena wayethe uyi-toys. Ifenzi zikaVuyokazi zithi yi-monitoring spirit. Oh, uyithwele into bethunani. And uVuyokazi wabathi unfollow sana. Usheke follow I think uSine. Noma ke akamfollow no even umamazala well ebeza umamazala wakhe Mayeni ngathi abalandelana ndibona ngathi uSine umuntu alandelana naye uVuyokazi even uLwandle they don't follow each other. Oh nompilo enhle shem. Yay sizi-monitoring spirits ke nathi but ke thina kaloku ijob yethu ithi masibe zi-monitoring spirits because otherwise sawuzisa njani umgosi. Khanishonela ke banicinga ntoni ngayo yonke lento uMamgobhozi uyanibona kwivideo landelayo. Bye.